Ti apê mi Huseynî? Huseynî, bira. Ap Mem kot bî? O ca bî. Ap Mem Nurî? Nurî bî ca. O bî ca. Ma çi? Ha, ti ap Huseynî? Ez Huseyn pîya bî. Lê kalkê mi de bî. Ya, ya. Zêje lê kalkê mi de vindet şima kuy. Ha. Ma şîne pîyê rama Heqî ma to pîyê mi bûne. Vatê, law ez merdena şima nêvîn, şima merdena mi bivîn. Cabira şima nêvîn, binusîne vatê. Pîyê mi? Pîyê to? Ha. Vatê, ez cabina şima nêvînî. Ma payîzî îş xelesnêne, payîz şîyêne Mûş de xebetîne. Şîyêne hêga de, fasulya de, kartola de, nî pîyazî vetêne, xebetîne. Ha, pîyê mi pêya amêne kerê teme vaj, domanan ra vaj filan çi çin o. Bêvan çi çin o. Husênê mi, Heq şahîd o, mi kincê xo vetî, tumanê xo. Min û Husênî peroj hêga derîme. Ma kincê xo kerê saye ke bîyê pirê aspija. Zahmetî. Tabî, na xo ra kerdene esta. Kotî kena xo ra. Şima wexto ke hêga de xebitîyêne, mesela çiqa mendêne, aşmê veya çend? Her roj jûrî xebitîne, hêga xo dêne ve qabale. He. Ma êdî xelesnêne û çîn jûrî bînî zî. Kot kewtêne ra, kot vindet şima? Hêga de kewtêne. Hêga de kewtêne. Ne awa, ne rû şutene, ne banyo. Awa ma ard dest pay xo şutî, awa virdene xo rê ardêne. Zahmet bî. Zaten çar quruş pere qezenc kerê, payîz şînê. Heyan payîz mendê şima îno? He? Heyan payîz mendên uca. Aşmî ma xebet, tam aşmî. Aşmî xebet. Tam aşmî. Ma xebetîne, îhtaca çêyî ma kullî temîn kerdîne. Zimistanî. He, zimistanî. Hazırlık.